Maya po oras labot Kapampangan. Iting kaya katamong kadwandalan 16 Tegalugan video. Pagkumplasan ko na eh. Imumunang dili yung manong suha. Ang suha Tegalugan niya. Mas manayon niya kayang Kapampangan ing suha. Light ang H, lako tayong H. May tungin ni kareta nga manong Tagalog, amila ko H, mas manayon niya kayang Kapampangan, wala itang H. Yung kadwa, yung manong manghinayang o kaya maghinayang. Tegalugan niya yan. Yung katulid ng mas manayon kayang Kapampangan, pasayang nan. Yung katlo, yung manong sinulput. Tegalugan niya sinulput. Yung katulid ng mas manayon kayang Kapampangan, linsut. Baluyita, linsut. Yung kapat, aneka simple. Yung manong buhay. Katagalog na yung buhay, ale. Buhay, yung katulid na kayang Kapampangan, biye. Biye, ay buhay. Din pera, aliway lang sukatanan ng biye, nakamitang sinabi. Yung sukatan, Tegalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung sukaran. Matuwa na ako yun, ako makatimpu, yung makatimpu, Tegalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung makatalungku. Ay, kinulang ata, danuming kaya kang tinuna, o hilaw, yung hilaw, Tegalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung magadtu. O kaya, malyarya namang, ewari, de Tagalog, hilaw, wala ka rin bubuta prutas, Nya malyari yung gamitan ng bubut, liwas kayong hilaw. O kaya, magadtu. Ating kaulindili, ay masama yan magagawa niya yung masama, Tegalugan niya. Mas manayon niya kayong Kapampangan, yung marok, o kaya matsura. Deta namo, baluta na, nung Kapampangan tamo, di pangapampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, yung tala pang nagalugan, pangapampanganan tala. Takala salamat, Luid, tamungan.